Teugon-teugon nyan, nyan peugah haba nyan. Oh, nyan. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai syedara meutuwah, nyoe kheueh nyang gamba bak video nyoe, nyoe saboh kubu pahlawan asai reubah geuhnyan nyang na di Alue Mon Cubo, asai bak geupeutheun phon peurtahanan prang deungon geulawan musoh-musoh geuhnyan. Nyoe kheueh saboh alamat tanda ureuëng nyang jroh, nyang geupeusaboh até bak geubela bansa, droe geuh korban syahid bak geupeutheun bansa dan agama. Dan nyoe kheueh kamoe bi saboh alamat keu bansa bansigom Aceh atawa bansigom donya, nyoe kheueh para nan geuhnyan Teungku Abdullah Syafi'i, Panglima Prang Aceh Sumatra Merdeka, nyang treb that geumeususah payah geubela bansa dalam glé geumeuduek dong beuseureuta anggota geuhnyan sampoe 'oh uroe nyoe. Na kheueh nyoe nyang takeunangkan lé geutanyoe saboh kuburan asai reubah, walaupun manyét geuhnyan teucok teupuwoe u teumpat dan u gampông teumpat geuhnyan geumeuudeb ngon peurumoh. Hai nyoe teubi thée keu syedara-syedara, bandum-bandum jajaran aneuëk seunambong peujuangan daripada wali, nyoe kheueh alamat geuhnyan, alamat almarhum ureuëng syik geutanyoe, Teungku Abdullah Syafi'i, nyang ka treb that geukeunangkan dan nyang geuingin-inginkan lé geuhnyan Aceh beumeusampoe trok bak tujuan. Nah, nyoe kheueh hai syedara bacut saboh meuhaba, supaya saban-saban geutanyoe taingat dan takeunangkan jasad dan para syuhada nyang laén nyang ka geutinggai geutanyoe. Cuma geutanyoe nyoe peue taingat untuk tasambong saboh-saboh jalan geuhnyan, rauh geuhnyan. Tapeutrok cita-cita geuhnyan peue nyang ka geupeusampoe bak tanyoe dari awai sampoe uroe nyoe hana meuubah lagée janji nyang ka geubi geupeunyata bak aneuëk-aneuëk bansa. Nyoe kheueh bacut saboh.